Otar. Makalilaka sa saki man mitamira. Daw kato pitido a ko balosana. Ka ani ka makatabang a taman sa mana, imposible a di tano magram. Sige dn, sweetheart. Na kaadn i ginawa ngka sa saki man mitamira sa kasabidiya. Gapiya bon sa mana i kagiginawa ngka. Ka amay ka gapiya bon i kagiginawa ngka, siya ka rbabaw sa kapiya bon a kagiginawa ko. Ka da man kagiginawa ko sa rka mawag ka mapiya rka. Ayo na tamlay haka manga mantoa. Ay, boleh ka pena sa manitora. Otol. Hello, hello, hello. Hello, artist, hello. Hello, hello, hello. Di ka babagi ko patana ka. Nago si ama bo, do si inay kinan kapanday ko bali. Langon na pantiyari ko na pira ginawa. Kano ko mi katawan na matowa ko na mambo diya. Sayang talaga, sweetheart. Napasar mo sa maito so assignment. Bali sa naman sa maito yung magiging assignment ko. Kaya humanda ka na. Ngayon natin ipagpatuloy ang tinatawag na pag-ibig na hindi maiwasan. Happy trip po sa langon a pamangili sa live anan. Bye-bye. Sa maya niya kinatamo sa Labo-labo. Saudi, piyakaokor na kabetar, salam si Karantong. Alam ko, sweetheart, namimiss mo na rin ako. Oo, inaamin ko, may asawa na ako ngayon. May mga apo na ako ngayon. Pero mula noon hanggang ngayon, pinagsisisihan ko sa aking sarili. Itinatanong ko sa aking sarili, bakit? Bakit iba ang pinakasalan ko samantala ikaw ang mahal ko? Napakasakit aminin, pero yan ang katotohanan. Ikaw rin, alam kong may asawa ka na rin ngayon, may mga apo ka na. Pero halata naman ang mukha mo, kahit kailan, hindi ka masaya sa asawa mo. Kahit kailan, hindi ka maligaya sa piling ng asawa mo. Kaya huwag mong parusahan ang damdamin mo, sweetheart. Kahit minsan lang, bigyan mo ng kaligayahan ang buhay mo. Pana-panahon lang tayo dito sa mundo. Alam ko nangungulila ka sa tunay na pagmamahal ni Mister Supremo. Nandito na ako para paligayahin. Akan gomon-gomon si kaki, tig iyan, mas mapita si Berry di Kalumay na sosowa ba kani Supremo. Na kamangandam, karena nga pahas ko niya. Kaya natatama na ito, ha? Kagi ko mamalat oto. Ayan ka. Aray. Na magdam ka, sweetheart. Na, di ka magdam so ama na manga wata. Benar bo na malitaya ko sa nasalin ka bo na kapiya ama na manga wata di ka magdam ko kapag. Na saki na ako nagkakatarmi. Na saki. Ano, ragon, ragon nga magdam, ang bulbul ki karmi lepas ko ba niya. Sigurado makuli ka sa walay, matatalitama ko na karmi. Magkagila. Kaya ako pendulugan ni Kalman ka, mapanawag ka nga ako, tingka sa goko. Bali, magay si Kalman ka, tingka dua ni misis niya. Kapiya-piya kami pendulugan sa goko po, ni mapanawag. Hoy! Hindi nakasugal si misis, sa pagkaputan ki sa goko. Hoy! Saki, di ako ni magdam. Sugat na mata na magkakamo sa kada pipiyakan. Jadi masugat i sarkan, jadi ako basta-basta kamamot. Kamalugi na sabutan. Ni sarkan, niyan i makajarka sa kataw-taw. Niyan ko pagkalima sa kota, kapagkapanjari ko. Kodar makajarkan ka sa kataw-taw, kadami ko na ginawa na kami jarkan ka. Nakamanganam kay sa gay ko binugunanan ka, kato di ko makajamo ka. Niyan tabi na mato ka, kiso ka pasisimbol ko sa kan mato ka. Di ka mato na mapiya bo desisyon ka. Kami ka mato ka, ay handaan ka sarili ka. Kapiya bo bola ilm ka ba, makalsik ka, mga oras man ito sa naman. giya. Kaibigan, panahon na para pasukin natin ang kuweba. Bahala na may aswang. Aswang din tayo. Salam bo san Bai Kaji Nurhaya. Nya kiya bo ni. Ngayon mo makikilala kung sino talaga ang supremo sa buhay mo. Sinabi ko naman sa'yo, sweetheart, ang isang mabangis na mandirigma, kahit kailan hindi tumatanggap ng pagkabigo. Alam ko, 30 minutong lubak-lubak na takbo ng buhay. Kung minsan ay humahantong sa mababait na luha't pighati, tagumpay at kaligayahan. Nais kong malaman mo sana magtatagumpay na ako sa'yo ngayon. Sisiguraduhin ko naman, liligaya ka sa piling ko. Kaya sumama ka na lang sa akin mamaya. Baragay ko sa akin nga magalo, mas sweetheart, apiya da pagasosa rin. Apiya maya si timpo na lockdown na. Apiya di ka maoma na ayo na, na mengke Pasko ba na kalipatanan kira ka makamauto. Ay, ka pa man Pasko. Ay, ka pa man kamaway ko, tama kamele. Apiya iman sa ipan ka, nakarna ka, kay pamati ari to. Ay, nandiding, nanding. Napasikan ka. Ptharoon ko pn sa kiyapngiman sa gipan ka, na karga pamantiyari taw. Na psingka ka bti babago nito ka, no ka makasawit, padi ka pn sa mataw mapatimor sa pairo-pairo. Na psingka bti babago nito, we, sa basa bali, tapos na salina na bor. Kagiya na taman a lockdown na, na ogot ako ron da makadina, ba ata na motor, mamo, na ogot ako ron da maka-chainsaw, eh. Aso ko ana asitir, ni pkn. Kaya tam ni beli, may mabagal ko, ni kapiaran. Dai na lidingan ding. Dending niya bay bantang. Gabana. Da karaka mamikir. Yanan kapamikir na andendem pembuludan o ganakan si sangguku. Salakaw saladeng ka sana kapira gaya ni aki na mbintara taman. Kasi asa ginawa ko a. Masudi ko mati kani badeng ka sungkel tani ka moteng ka pedido. Aya bo makasambi di ini pongkal pengani ka moteng ka pedido na ilay ko sa kawanan i kiyatagkatatawa. Masudi ko mati ka. Samban ka sungkel taka kanogono ka nayo ada ko pamabatalo ni ka moteng ka pedido. Matag ko kapanangapa di ko pakapalibay ko pidi o pansuran i kanayo a kabembal. Tembo masi sangguku. Dakar pengkerenak-kerenak. Ya beri bantang kapeng. Ya kara pengkerenak. Satri malagu. Satri kama mana kaki kan kendara bakal. Mama si semperi. Ya pamapital uku makapamikir kadan. Oke, di na papatayan na matulang reka pabe. Bunga reka pagutaw. Di ka na mamikiran, di tutol sa paglata. Ya ka na pamikiran, tatapon sa panutol, di pagubal sa pikiran. Ka asali na kakanata, di ka pagkalimataman. Makapagito ka mo kang kasi pati ka mo. Matag makasama, masakilo na kanengka. Di kena karami diyo, kena karami gagal, o kena kabantang kabawe, na kuwa-kuwa tengka. Kasi pati ka mo. Matag makasama. Ikaw naman mamala, Katulika na ko na babaya tigin masa magagiri ki pasi sa ko niya. Tapos di ako ka magingiri ka kadi karoman, kakasaki pe magagiri ki pasi ki karoman. Eh, kabaya pasi ko pwede ko pun sinapang, masa magadigrasya mo. Mamikiri ginawa tagkalibo. Ano pa man sa laka matag ka na kadurog. Ya ko kagindeg-indeg a matag in pedalawen so aman o manga wata na simpang sumokal na. Kapakaoli sa bangonan a labon mandirogil ka saki magkalgani. Saki mambo isa ni. Pakaoli ko sa walay na matag ko pedalawen so mansugat a bago daw a bago ko pipikir. Ipon sa limpang ko sa tadem ko kibay dito tete. Benager. Kay kapakaoli ko sa walay. Tig ko kikawm ako ingi ka man manga pasi bedi dito ka pinagonganin, ka mabalgasanin, ka pagatalin, ka nikinilayanin. Tig iyan dokor manggangiyan ka pampiyangan sa aki manga pangasa manga tawa. Tig ko pagiyong ka sa maogot i manga ngana bale-bale tana paginogoti ako naka. Kano ba i kapiya na ginawa ko sa ka. O di ka ba na tig ko inga na matakaw ko na mataring ka ko muli ka na bedi doa. Kay na di tingan ding. Aga pego ng karting, kaptiwa ko rin ang kando ka makawali sa wali, maboka ni kawal mo, nagkatigin ang kama, karamboli sa goko. Makilo karamboli ka na sa goko, di ka sa mataw mapatimor. Dending a basi pagi. Tongkaden. Sa magompay a mamikir i ginawa ta bedi do. Aya ta pamikiran. Sa timpo na isa gona. Di man a popolingan i peta sa malasay i ginawa ta kalibo. Kamatag lo sa marbira sa aki malugod ka. Luwa ko sa panata na sa kay makalendeng ko. Amali po na sa lalim i pakadan o na tampon didi. Dengan di. Ya ta pamikiran. Sambita sa panggaw. Mbago ta sa tologan, iyan i kasla-sla na sambita sa kaloma. Kadowa ta remo magayon ka di mampopolingan ay. Apiya daw ta pakadaw aya bo na pon so lapina sa sompit a pagkaliyan. Aya kanginginawa na adi di bo itondog ka na bolong-bolongan tay ka motag ka bo kakal sa magabi sa malamag. Amay ka sii sanggoko na matag ingka pananggapi ginawa ngka ba iri na di ka kambawatalo ni ka na iyo kinalam. Ka bo sa kiyan niya, apiya ngka kasi, pakalapan na sa adal, balini panda sa alam, maptara panda pikuda, katawan ko pamikil, pambasa na tao, di na sa malam, mapapagikutan sa ito, kakasalinan. Yan ka mapamikil, masikay, karatong ilan na nga kumita, ipasa kipig ito, pikir na kami tiyo, na trabaho na karo, takuba-kuba, kuba. Kasandang opama na akn na ba di ko pti ka na apiya di pmbda ka na matira ki kapoti. Labi o kabda ka ngka pakalonan sa manis a kabimbang i marakla silan na manga torang. A pagkowa gabi makaopama ka i lagid i gago ko kibedido. Miyasa ginawa ko a, ya ko longka lagid a na mana maloto a mangga ni kapagiyogolong pkan. Pagigisan a yogo sa pakapira pli pagiginawa ngka bedido. Kaniya ba di ko pti ka. Oman ko kasirapan i kinambtad a kiray. Madn mapipandayan. Ka mata makasonggiling sa manalabo na palaya manadam pinitikan. Panongkaya ganggolan na pangigkiragid i kapd sino katampa mo ni kangkangoran a bontal. Kapd yogpong pagkaloma sa mayabak i sanggoko. Pd a di ko pti ka. Mata ka na kadsagobay di pn mataw katowa ka pn algay si pagisan. Kapanopay ka katowa sa pd sa limbag o matowi mipalopo ka lobang. Pagombay a pmbibili baloyo tabalaba ka kalilingan tamiray. Amay ka sii sa pakapangasaya. O pagkadiri ko na nataw, o mangko kasirapan i ginawa ngka bedido, mabo ka walay kwine, matira kita pana, di ko gira pasambalan, di ko pakoya ka senikan na iyo ang kabumbal, kagira pikilan ko, lasiri ko maganggan ko na malilay ka kibatan diri. Tapi apa na bongko na? Raga manga anak, sweetheart, ah. Kay trabaho lang ito, walang personalan. Pero isipin mo, tinatrabaho na kita ngayon. Huwag kang mag-alala, malinis ako magtrabaho. Walang kagalos-galos, wala rin kasabit-sabit. Kaya sumama ka na lang sa akin mamaya. Mapiya man i manga bitiya ako sa raka. Trabaho, bitiya. Mapiya man i katrabaho ni sanggoko. Adi, masirato kapitan, ya dala kenala gari ko pangke gundaya, kama pare-pare pamori ka bago bitala ka sebut. Kena da mo coba tingin mata ka makasama mene, maka mana kapatay ko jabi. Ya ko mata ka kamanan, sa labo sa sengkay ka benal ka manga sakuna na mobalag na mengko, mabali ya nalo ko nol ya ko makambaloto sa kena pagamenengka. Pasawit akn ka dn sa apiya ba da makisako, o makasawit akn na da ipasad ko sa lka, lomong sa paglata, ipagwang ko sa dalm ko, sa kanatan, sa kanatan, isagabit ko man, sige dn, mambot ko siribit ito. Da ka ba ka mamala, o ba ka ilmo na nataw, da ka nginginawa. Da mana minatayataw, ipayag ini kiyo, insige da papatayang, kapagkada si sanggoko. Sa lomani ka pangkamata ka ko pngganan, kalilingayan ko gini kna pagamenengka ka apiya ko makatsono ko ina ko manga wata, matala-tala ko pori kna pagamenengka. Pona, iyan i bantang oto, di tano jalin japan tali, na tabiya mama kambalo iyato. Ka sa kabiyan sa mani kapakik ko sa babay ta. Kakilay ni ko na mapayag a katosa ko. Silagan a sandolonan, asya ko manalaganan, na masi kagi karato, kagamana taguman. Kami. Kapangana si ginawa. Kasi ako panapatamaan, isang ko na sa mga ko. Maito ba man, agapos ako rengka. Kagiya na saki na sak, niya ko mipinsalina ko sa gona na mabagal di kapangimasar ko. Kagiya na iba ato kapagombal sa ar. Na malobay ko ni kaimasar ka mamobon mabinasa. Na sa gona mambo, langon a kapasar ko, di mabinasa, ka na binasar mona. Kagiya ka mambo kapangimasar. Sa kamangandam ka di kena ka pon mona mabinasa. La. Dadi karo siya rito taman siya niya ba pantiri, ano makambabaloy ato ko na. Aw, mambo, di ka katawag. Kakuha na mambo, so bedalo niya ramina. Oy. Masala ito, masala mo lang na materialis. Masaya ako. Hari ka pakayan ko na, so masaya ato, kajangyaw sa manot. Aw, di, kat, di, so manot ato, jangyaw sa masaya, mangguyuri. Mangguyuri. Da. Nasi ko na te. Pangoni ka, kuna mambo sa makoni si Goku. Usa kaniya na. La. Test mic, hello. Audio. Kaso Santa Maria Cando Elementary School. La. Gonad na makadansan, da i maya anim, ini iti, Kasonod si Mandi, magasiya, asa biwa, da aden a oba, kamalod so dari dai ino, tanagep, kandiyan, ando ko gunan kaya inanto. O katigan sa kapagopat, a katoy ka aden a sakit, na wato ni bologan ako, o sagari mo so kandita, a pandiron nga niya ko maaga, ngalang-ngalang kabologan ako, o sagari mo ka di ako pekan. Awan man da masaping ka na atan, sa walay kasakipan, ganay sa pangapanganay ini, a pipayo na sakin mo na, a panglaman, ano na ani na pig, si Mayo. Bantay ka na kaatay, ta awam, a beronda sa pegkatonta, aya na kobor sa igan na tasap, aga nata, na sa ako, o pagkaronda sa adembalang, tatakasal, tanapasi, gambo, na sa piki, na tay tawa, apeg, alon panar, kaapiya ako, o tandana, kandilo, o tanakopen, sa adembangka, sa salalan, na pasigambo, na sa dalem, na penggogetasan, ginawanan a tanodi ka, a sanggoko, ka di kenal, ko pangandam, kaantay tawa, a pangandam, sa di kenal ako, o pon a kuli, sa kakuli, sa kaanan, salakaw. Sa pantagagay, sagona, na kaya nanto kahandaan, sambi sa panggaw, sambi sa sagobay, na di ako maana, yo saya, sa kangodani, ginawa, kanan ko mon si sanggo ako, na mananggap sa inandan, na ko na si Superino, na mapataya sa tondog, na masikagi api pon, na taman sa limba ang insan, na ba Aisa na so kinakineg kolong a mitatawan si dalem a kinaola. Lalakolong na migeman si ginawa na sa wakapan sa anda ka anda wapan besami sana atanda tundog kaya kala labuan ana pakapaunga ko sa lemo kala na peko sa kimambuat isa na daw ko panay pesambi so aman o manga wata sa timpo na alay sagonan na bay ka ginoraya kaya ko kaso giringan na gabal ka salalan aya atabo na ka lagi na ya taga so giringan sa ginawa ani sanggo ako na naabalang kay busa na ipala ato paamolang ana kagina pambinusod na kagay panapinamolang. Na balibani sanggo ko na opa ko li sawalay. Da mapiya i gani ko kalanggotan mani. Saki kalandamani di na di nga da mapiya penggolani kapesod da sa bangon na niga ambang ko na dareng kalandamani ka saki kalandamani sa magabi sa malam di na di nga di tawi na mbenal na balibani sanggo ako di ito pakikinegen tiga pitandayawan ka mambo betawa biban bano lapat saingan mani tawa biyai na bano sa punan bulawani katalo na intani kambaliban asal kono tumo tana di tabo kalundangan apayo palundangan matatapakambayo sa padora di katalo di na di api petalo kona so balibani sanggo ako na matag bolong i sangkan pakasi mayo tabo sa akali kambaliban ibalatan o pandi matag i pepandalan sa landangan pingganatan itagakin so pandi ka kwani so polayagan di ta mambo kapalaw ya bon pagani i sebang so ina o manga wata di na di. Kasiya sa ginawa ko an. Tembo da ko ron dangi so balanak sa lagasan ka endo ka bo pamimpin. Langit i so kalaw da di na di. Tembo da talo ko ni so bondoy sa ka. Para awan ka di ko mon makandali. Di ka makapagombos ka endo ka bo pangano. Banta ka pikiran ka kalimang pay bon so lagat di na di. Sa bokoli kalandaman na sangopola. Ngikadeng ka di ako den belilingay. Na ori tangkili ka pagkadi ako pakinongone. Ka endo pangkalilingi i ginawa ni sanggopo. Ya ko kasong ilingan. Iba malapis Gustavo sa pingganatan sa walay di na dep ding na ding. Andre di ding ada ing away tangkip. Likado na kasana lapangan kapangko. No adn pamon a samat na pangalskan ka ri nga orit a kilikan alongan sndao. Adn pananantam a gagaw sa kapagari tambo pandi plangi. Oy, mito ki masrati sambo sa lanang sampiri sandonan di bo makasapari sa lombi na kalandaman. Apiya bo so manipis a da pn a liyagin siya di dingan nande. Dingan nande. Ala. Natoy, boli mo kapene sa boses, ha? Lagi ka Twitter. Ala, ala. Dingan, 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 sagunasan. Ina agay panod na kisang gako. Kagona da makalangin. Na mipalas a misipat sa apiya so gamaning. Di ta katalo ko na kami palas a misipat. Matagan a paglangi. Loy kalan na mani sa pingganatan sa walay di dingan nande. Dingan nande. Agamana ta sangga ka apay di ka. Gana atan nambon sa milagana. Imatag ka siya perundang ipamalimbat tabo sa ina na manga wato di dingan nande. Dingan nande. Nga itambel ako dn kaya panasa. Bandingan si mangoda si Bravo. Kasandang ka si Bravo kabagang apa salimo sa sampili sa marabel di dingan nande. Dingan nande. Ala. Ala, ala. ka sa sinolani. Ranon na barabo pikir ka ako no nginto ya aden sa rindaw i kanatangkodan. Sekana pangamandapatak kabayo mapangangako. Nangkani mo galing ako sa apod a maratak ko sa isa ka siya sama ako. Nangkana maganding alang ni kaadaan. Ranon nangka soran on sa kangga ali-ali pataanan ta. Da na kadi ta da na lili. Ngay kadi ako nangka mokores. Sa di ako nangka bongkolis, na di ako nangka soratan, na salaman do tadem, sa sala pito da tadem. Kapila kinap wa agiling, kadi idem maso paganay, taliti beko so mandog, na di man so paganay, na kompas ko so maniyag, na dali nino kanggaling, na dali to kapagaling, na bara bolang i kadang, na kamaag taw mo, da asak Kaya a taw panapan, kinagaan si pandalin ka pandawa ka, tig iyan a di ko katawan, ni maatag ka siya panganon, ibalatan no batay. Matag siya i tapasina, loy banag sa lipag, sa sansambalabala, kemana ta ko menam, kaya taw palapakinegen si sakawan a lamig, ko ngindeng i sindilatig. Hello, mic test. Hello. Benar mapiya tig ka. Ya. Ngiya ko panggigoan a di karmanda. Jadi ko mana gabulungan i manga onin ka mamot. Gabulungan ka tig ka, rasa. Importante, mapiya bo, di ka pagkakindang ami sa ka. Bantag ina. Manisa na wata ba bini. Mana bo ka na mister ini otol. Dai tina ba ni kinaginilayan ina. Apiya man i kapanandom ni sa blackboard mo man. Tingin. Listen to the teacher. O na mister ka mambo sweetheart, ah. Apiya da klasi. Apiya lomangoy ako, apiya da komplito ko manga agi ako. Kena ko niya apa seluwi, makasabot ako pa. Importante, mihili ko seka. Saan ka ba ilay tindi ng pagmamahal ko sa'yo? Oway, kagi, karatog, aden a niya supply sa talikodan, a di kalibatan i. Pamagot ka kapaba, kalibri. Makalong ka sa pariyana. 20 pan, sa una ka lockdown. Apiya taman ko man ko sa pariyana, magari ka pagrana ka. Pamagot ka. Na seka man a mamot ko. Na gagawin na siya tano, pambasa, pamantilian tano. Na pamakot ka pn sampay sa supplier. Ka di ko pn kalinian i ketika, ka mahal ko pn ska. Kalimolimo ka bo, na makaoli ka roo sa walay. Na da ka pn dalm sa apoy ka makatotong ka. Makanogong ko. Ska man a motol, na da ka dalm sa mariri, ska masorang ka. Ikalimo ko man a motol skano. Di ako no paging. Ka saki, pegi pn dalm tanan ko kapakay. Ino, mipaas ko matag ka, mipaas ko, bibiyag ako pn. Ka saki oto la, da bo niyan ipagagil ko. Niyo bo ipagagil ko, paas ko. Niyo bo ipagagil saki. Ndokan. Ndokan. Ikinega. Ko piyapiya ako sa mano pandray ba, jukil pa mana, pandayo-dayo ako sa tonggol. Gona ko may sopas ko sa milor motor. Bali, niyo kataw na mangigil ka. Na kagerwa kami, na napitasan ko so mano bila, ta bago trak ko pagkatondog ko. Tig ko makakiro to, mampu. Kana kanggil ka kami ba? Lalo ako na kay maman sa ospital, niyo kinagrama, tig a doktora niya, "Sir, wala na talagang ibang paraan kundi putulin ang paa mo." Tig ko niya, "Apa, makakatemperan ako na air sa baba mo sa paa ko." Tig ko, "Baka may iba pang paraan, Dok. Gawa mo ng paraan, kailangan ko pang mabuhay dito sa mundo. Kapag pinutol mo yan, isa na akong inutil. Wala na akong pakinabang sa mundo. Papaano ko pa mabubuhay ang mga mahal ko sa buhay kung wala na akong paa?" Tig ko, "Huwag ka na makipagtalo sa akin kay doktor ako, alam ko ginagawa ko." Tig ko, "Alam ko na doktor ka matagal na. Pero huwag ka rin makipagtalo sa akin kay katawan ko ito. Alam ko kung putulin at saka hindi. Kapag hindi ako pipirma kahit na doktor ka, wala kang magawa." Di matagas na pasyente na eh. Ali, tig ko. Yeah. I promise to you, Doc. Tatlong araw ngayon na ipakita ko sa iyo na kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa. Tama ka, tlo kay kagiya, nara ko. Tig ko, kinay ko sa guard, tig ko, "Guard, nasaan si Doc?" Kinay na doktor sa akin, mama, tig ko, "Guard, palabasin mo yan. Huwag kang matakot sa akin, guard. Pumunta lang ako dito para tumupad sa usapan. Nais kong ipakita sa iyo na kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa." Kaya katindi si Mister ko, pre. Nagayap si doktor, tig iyan, sa kabiya sinasaan ko siya pasyente. Kaya nakabiya niya, betul perago saya sa kuna, yar. Sige, doktor. Timing karon. Kanya karon giginawa samba. Na makuwatay babay tani, kakuwatay makatoni. Kaya makuwatay makatoni na tulong ko, masal ka naman. Apiya man makatoni, di makuwata. Na, ni Kiyogi, kapingay para tutulukan ko. Sige, sige, ito. La. Okay, pasok, Luningning. Ipasipit ko niya. Naka-jackpot man i babay. Sa mga bosong iran, mga mama. Panontompok. Saki man ini makacapa makata nangka. Ko pantompok ka bara. Namino ko, tabaranta o tabinta. Tabaranta. Kaya sa po, laki siya sa baba. Langon a penggawa na garong ay ka. Langon a dari na laki. Ni penggiya bo, ni amang penggiya bo. Petagay sa tayo na. Ni mo ni betul ko na naman pigin ang dati. Panon. Anihan, gamanak si Ibrahim. Mga diwate niya. Baka finishing ko, ah. Oh? Tara. Sige rin kagi. Naka man. Ira na maoto, pitsang ko na pagkopas. Isi iran na ma, adi-adi, a sabnar, alam, ano, manari, imaw, ya tawag, naka, asang ari, so di mali, nilay, isambay, nakapan, napang, nadi, imi makat, apitiri, ani, tangakan, na imasi, nangat, kapitan, kapitan, nada, ato, peni, ito, asun, naka, akawa, inapi, ito, ganding, amagizan, asananari, una pangan, dere, di, panas, iba, ayang, akali, iba, ayang, akali, di, api, panasan, nagari, kona, apanganon, sa manasi, ipangayang, akali, iba, ayang, akali, agi, san, Lus, bari, ibang agi, ibayang akagi, ibayi, no, tan, lus, bari, ibang indag, ibayang akagi, munir, lus, uri, pagkitan, ibayang akagi, inor, haya, asang, udan, asang, ulan, nan, sa, suladan. Nara, ato ari, sa, doson, ato, nugin, den, masi, bangaya, agati, magi, kunang, naki, inagka, ipunayan, nami, itin, pisa, sa, aya, anangan, non, abanarin, nami, taw, masi, kangagi, ikarat, ngauman, Napa, ayo da, payo da, sa di ko na pang, ala da ko, napa, nako, ana tembang, kamana na pinang, ingin, ka, sambuga, ang, bang, sa ka, apati, ko, oman, ini. Oke, ko sa pero. Kamatag ko sa kakasan, nagari ko sa kakabaw. masanayon so lengese a masobi imanayon sa piri uloto. Ari nga tingin a tatanang mamikir ka dowa na kano goringan o katari kodan na kongan kadadan na tari kodan ka sakit na tari kodan. Kapanonten. Lagi. Pagicampunan to. Mama, tatawa ka niyan, dari makagutom to, Ramadan. Kaalongan na pmbaka, di ginawa ni Sanggoku, tontai ka sa mapiya. Siyabo sa ginawa ko, mawatan mamanggulo, katalikodan ako. Pamakawatan ka mangkanggaganatan ako. Kakena kowan sa pikir, sa kiyan mina isanin. Andang rasabot ka ilan tong ramasipat ko, ikatalikodan ako. Tambok rawai ina di, dang ra anor matanding, iyo kiku salito, atan surma mandapat sa pinayotan ko sa buka. Hay, di, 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 tambok ko italka, di sampil ko madayodog, lalang ko salintangi, imbayoran tangi, daru mati muna perato, ipedsasan ko no tangko, kadagon rada balasin, kiyapengkaling taman, tamayang barisi ke, mapit na lintada, ikraduwa taman na mitsana, lo taman ko na mitsana, palawagan o mimbal, pandriten na kakina, bungawan roma sigit, tembal roma sa pasad, raman tamon na kalaga, si maniuba akan kita ko mati sa ginawa, irining kalayagat. Tambo basi barabon, iyan i pecino katan, ti penrege sa guna. Irinde, andirinde, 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 apiya na daw makapon, andirinde, karanda sa sebangat, di kamar makaranda, ukena daw makaranda, iginawa tabi dito. Dirinde, andirinde, andirinde, marano tanura ko, tamar awala mo no, mijinta sa ladeng ke, luwag ipanotolen. Dirinde, andirinde, andirinde, tambo so iyan i salag, igan na sagan na ta, lago-lago na naga, idi mo katalana ta, iginawa ko bedi no, kadamar pagan i sebeng, ibarat o kulitang, moran na kakulitang, kulitang a mangano, luwag pa kumadido. Andirinde, andirinde, tambo so iyan i salag, idi ako bungkangganatan, di ako katalikoran, kenra bagi aw ko kahandra na kadenang, katon ra pangadapen. Andirinde, andirinde, andang rasabot ka i katalikoran ako, na dyan ra ni ginawa, apiya tro kami mbayog, karagan ro bangonan, taman ra man nagkuper, ndo katon na libon, ati tingga paseng ko kapijaw, kulang pendajang, kulida seng ko mako, kunang buki bedido. Andirinde, andirinde, kaginar si bedido, mado pando pangato, gaganatan ni pen, mani sero sendenggen, apiya di pembedakan, labi pembedakan, pakal rengan seramani sekami bani marake, tambo basi bravo, mube mapacumaya, kangoda na ginawa, di ako pampetamana, kalulumbe na batang, kagin rebi kilengko, kangatan udan ko dari basa ni Amalukes, katurang pamakutan, kangoda na ginawa, palag kalumbe tape, katuwa si badan, dan salan na ray uma, pambal pacualam, patadar mapangensay, pabukawa de tabu, paliwan na gisulong, di tapas harindawan, kasalindaw na senang, patayan di nga ko ke, iga mayaw matenggaw, ya kapiyan i bravo, matundo-tundo ke, sa dayon na marabil, panar mapil mapita, mayaw ikang ulawas, kadaran pibitayani, malawas sa tabujo, amin no kita yung isten. Pamot ko. Ninang ka, pakandami-dami ko, min kasakit pembanat sa ito. Ninang pejurian ako nang kaupanon. Ataw gagawa po. Mamin ka pejurian ako ka, panganinganing ko sa karnano, karnang ka na muli ataw pon sa kayo mananggan. Tambata kami ay pasin sa kiya. Ay, pomang ka anto mbata, mito ba, kikagi. Anto, amin ato. Sikagi raman niya man ini. so kowan. Kiri ka, toro pa dami ba timpo. Ha? Kasi manga pamilya to. Karaba na kagiginawa ko sa kanto sa nganin. Aya ko kagiginawa sa kaya ka kapunta yan. Saki mambo kanakan ako pon. Kasi kagiya kanakan pangintobongan pon. Pangintobongan, wi. Dowa ka di ngarato, teni de tayo tangan, di ka majiya-siya, di ka na mapanong-panong ka, andang rasa bo tengkay ko apo na di nai. Kena di ka katawan, kena ko mangkanggaling ni manabo so pandala, pandala rapan uga ketaka sa yunjen na sambel, tunten ka mandido, de kena kasi tumpong rada matambo matag. Andang rasa bo tengkay, kena ko kabagali, manabo man so pandi, pandi a panoga ketaka si senali pules. Andang ratonte nengkay, kena kasi payandagali, pampusa ginawa, sekaba si bedido, kadora na imang ko ali, banga ilmo ko, umar bago a sebang a tatap ko taginepen, umar bago a talama, lalayon ko talintam. Monang kapakibadan, lantang indo ang kolon, adi gerbi badang ko, di ko pepagolaman, Tuhan ina si dito, da ko pamanamataman, lantang indo ang kolon, diri, makowa ko pumagandi, Tuhan radang gogonaw, kadanang ko arapay, agi upama ka ilantang, atawa ka rendagan, igo apo na di na igraya ko matagrendagan, atawa ka ilantang, di ko pamabatalo, ilantang ka na iyo nengka. Kagin rasa kitayan, andang rasa botengka, lago-lago na nagay, nya ko pecula pidas ramagabi sa mala, majibe di busi bravo, a mata pikita suliya, di tena matopo pitas. Pagani ko alinaw, upama ka pelundang, da ka pepapailap, atawa ka kayangka, da ka pekaya, aya keram raminatay atawa ipaya gini kiyogi ulo ko madakl a taw. Lundang rara ko nengka, isengge ko man seka sa ina ni Dato Bora. Sangko seka ibetad a bokol da ka dowa, di ka man sa gejenem sa kalido na ginawa. Ilo boko man seka sa ina ni Dato Junior. Ibetad, ibetad, sangko seka ibetad a palaw a dalimbangin. Di ka man panambel sa bokol a kalendeman. Lundang rara ko nengka, kena ko pakambayaw, kena ramangkuri bantog. Aden na palaw nami, kota apan na di kena lindong, kena di beten sa balar ni na palaw, ati kodaran sa pilag, sa balani na datar, antang rasa bolawan, igra masa kangkari kakal, makambayata, dalari ko sa dalem, api yang kerapat ko nani seke patinegen, kena rapal ramani sa inged, sige no dal paku, kapangungutan engka, kena kanal abawan rasa kememba, isa ni nga kena ko na bologan, mabo ka babaya ko ada bun pimbidayan, taka isa ta sa kanisan, di. When is forgive me, can't stop loving you. Thank you. Apa sih, Benita? Kari ako nga mapatarik. Kamadisgrasya ka. Makatarik ka rin dyan. Che, che, che. Lamon ka. Kena ka panik ka siya, umayo ka. Kaw di ka muli ongay ka. Patay-patay na, kakaputihan ka. Di man ko bagan, tengko. Ay, ay, ay. Pila was nini sungguri ka man kasi ka kayo liko. Tuwakir mo mga yuma, oh. Ayaw mo si tayo. Bangkit ka man sa libingan. O kain pa rin kita. Gaano kita kamahal. I love you together again to Pakpakan. No way highway patrol. Batan to sa highway. Wana. Kita bati ini niya. Kita pamong di sanggoko. Masuk wana, mahal ko ni mongko, na mahal ko mamo. Thank you. Panik ka pa man diya. Anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Allahu Akbar. Pagitong-itong ka bon, itong a kasaligan, iyang kakapagitongan, londang na konang ka, di simpang pakaalang so ina o manga wata, kagina sakit iyan, mataganan na likod, sa dayon a dalikan, na pamitedan ako, do na panotoman ako, ina ni Dato Bora, adi di si Bravo, bolalang, kauman, sago, na, ori ka bo malolem, aya ko na kasompat, di ta pamasigolo, pakoli ako malolem, anda nga sabotan ka, aya ko da kandaraway, babebo na si Dido, na aden sa pikilan ko, pababangere ko kon, palipat ni tanggungan, kunara ka sa tolog, asal ako sa radani, ina ni Dato Bora, aya ko di tingkapasan, mapatatoy pandin, ra apel nga bro manggola, di mapatagi pandi, mabe ko so pamanay, aken na domo pipiro, nakasalungan ako, o kena iyo sa binili ka, kena domo pipiro, diri. Oh. Bona. na sa ngiyawan i panogangan, di ka. Kena kipanogangan ini. Sa ngiyawan i ama. Di ako kira betindeg. Masagi politiko ko a. We, pesonin. Tambo ko ba patalon. Na komba ka na komba. A tambo ka gaonang ka. Guwapo na di naig, na kapapapailap, atawa ka patalong, a payo patalong ka, saboti ka mangkasari, nambon sa milagan na, ikanggerang-gerang ko gid, san sa antangan angka, imanadam pangadotan, idalm a ginawa nin sa porambo ko guwapo di. Kanggerang-gerang mangkari. Kanggerang-gerang ko a, rasay a kagonanam, mana pangolimisan, idalm a ginawa ko sa porambo kani dido, kagina sakit aya, baradosa ka dido, di ako nagkalontangan sa iganat-saganatan, a pepatay-patayan ko, a pagigisan na iyo ko, iginawa nagkatayan, sa pidsampil a pelabad, di ako pepangandaman, pagkalanggayan na gay, kebran ako na iyo, sa porambo kani dido, kanat sambaniti, kangka i guwapo na di naig, a matag manot a mama, a manalima sa sendod, a manangkap sa linendan diri. Na ndo panolinen deni. Na papolo pawawan ta a kena bo na labawan. Da i tatondog ka i maya bo ki bravo ka isa ta sa kapoti atawa ka kasela a di. Masa biasa ka mama na kandaremer. Baya kagi a pipeng, ndo suling bangiden, baya kagi a isen. Sampai sa limbang inen, mana si baya kagi, baya kagi munir, aya dn so sowara ko, ipedosowara ko, ipagaling ko sa onen, a soleng ko sa masikit. Asal a tonterin dn, ito daw pagulungan, pagulin payano. Letay indo ang kulong, krama panay-panay pamon, sekali tagon na yan, mana naman pilma, mana naman pilma luleng, katidan sumala amay, pagidyan i ginawan, rita ng panintigan, kamakinta pangotangan. Apiya kurban na likod, sa ginawa ng kadiyo, pasawit ako ng ka, kanda pagaman ng ka, yakang ginawa, pagambagan ni daw. Kinandaan me taman, sa dayo na marawi, kapanganakan kulo, oman ako pagukit, kakasipatan ko ke, terima mengkigit di bangko, matungga di lamisan, pakatepet sa bangko, pakaya susah di, sa kapasing ko pamili, iko apo a pagkadati. Di bolaw na pelengge, ini tamang ko kapalo, ginawa ni Benito, itari ko di kakiyo, ka isang di kanda, kamadeng kapaya, uy, ini, pasawit ako, ka asal a sabot ko, tetabo pagulungan, remabo ka ini bocot, pinopo ka pinepel, adi derma kunga-kunga, gede, Asya nama amanan nina suwaya aku sulat nana ato Alex sampai sa tundo. Kataman ane ini ipangapangkangan aku sa ina nama anga ato diri diri. Ingat ka, baka bilang ka, matabang ka. Ha?